Evropa Birliin büük elçisi Moldovada Yanis Majeysk nışannadı, ani Evropa ötää dooru da yardım edecek avtonomiyaya hem devletä. Proektlär, angıları Evropa Birliin yardımınnan gerçeklendilär, yakışacek yardım etsinnär soţial, ekonomika infrastrukturayı eniletmää, orta hem küçük biznesi desteklemää. Что касается Гагаузии, в прошлом были специфические проекты, как раз направлены на Гагаузию. Эти проекты довольно тоже объёмистые, примерно 15 миллионов евро. Ne kalsa Gagauziyaya, geçti yıl hertürlü proektlär avtonomiyanın ilerlemesi için gerçeklendilär. Proektlerin payı 15 milion evro. Hep ölä gerçeklendi proekt, angısı ilerletti turizm merkezini sizin dolayda. Также помощь гражданскому обществу, также помощь бизнесу, например, ассоциации бизнеса. И очень такие тоже практичные вещи, например, помощь созданию инфоцентра туризма. Büük elçi nışannadı, ani devlettä Evropa Birliin yardımınnan çok proekt gerçeklendi. В Молдове действительно проекты есть и будут. Есть довольно существенные проекты. С Республикой Молдова, например, чтобы реагировать на ковид-пандемию, был создан специальный план экономического возрождения, восстановления, который Moldovada gerçektän faydalı proektlär var. Devlet 600 milion kabletti ekonomikayı doorutmaa deyni pandemiya vakıdı. Bütündän aldıynan proektlär başarılı gerçeklendilär. Herbir üçüncü kurum Moldovada yardım Evropadan kabletti. Поддержки для ковида, они прошли довольно успешно. Например, в прошлом году оценивается, что каждое третье малое и среднее предприятие Республики Молдовы получило какую-то помощь от Евросоюза. Но если это каждое третье предприятие, это довольно существенный, по-моему, уже показатель о том, как много Евросоюз может делать и уже делает. Evropanın büük elçisi nışannadı, ani Evropa Moldovaya taa 60 milion evro yardım verecek energiya krizisindän çıkmaa deyni. Onun laflarına görä, dual gazın paayı bütün dünnedä kalktı. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.